Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم. صدق الله العظيم. فضيلة المحترم Tuan Imam sahabat setia Ustaz Muhammad Nasir bin Hudud yang kami muliakan, tuan-tuan, para hadirin dan seluruh barisan IJK Surau Al-Mujahidin, para masyayikh, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam ke-10 bulan Safar ini melainkan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan inayah dan takdirnya, tuan-tuan, dengan saya dibagi peluang lagi oleh Allah untuk berada di surau atau di masjid yang mulia ini. Tentunya tuan-tuan dengan saya adalah selalu semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana maklum, tidak ada tempat yang paling mulia melainkan yang namanya dia adalah masjid. Tidak ada doa yang paling mudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melainkan doa orang-orang yang berada di masjid atau rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada tempat yang paling tenang melainkan yang nama yang sama, yaitu masjid. Dan tidak ada langkah yang paling mudah untuk mendatangkan pahala melainkan langkah-langkah hamba Allah yang terbaik menuju ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampaknya tuan-tuan dengan saya masih bagi peluang lagi oleh Allah untuk bertaubat dengan isinya bermacam ragam, walaupun keseluruhan boleh kita namakan adalah ibadah. Yang pasti apabila kita menjawab laungan azan juga dia adalah ibadah dan Allah akan bagi pahala. Apabila kita melangkah ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tenang, dengan khusyuk, setiap langkah juga dikira ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya juga apabila masuk ke dalam masjid dengan diawali berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ftah li alayya abwaab rahmatik, dengan melangkah dengan tenangnya kaki kanan ke hadapan juga dikira ibadah lain oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu hebat sekali dalam Islam, ajarannya semua sangat senang dan sangat mudah. Apabila kita masuk menunaikan salat tahiyatul masjid 2 rakaat juga dikira ibadah lain. Berikutnya dengan niat i'tikaf, nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala, juga dikira ibadah lain oleh Allah. Kepuncaknya kita dapat merapatkan shaf, kita dapat salat berjamaah bersama-sama sebagai tanda ukhuwah dan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah setiap waktu atau setiap 24 jam 5 kali sehari semalam. Ditambah lagi dengan ibadah-ibadah yang lain, sama ada yang wajib ataupun yang sunnah, sama ada ibadah mahdhah atau ibadah ghairu mahdhah.
begitu indahnya menjadi muslim yang baik. Dan kita tahu bahwa tidak ada kepercayaan yang paling benar melainkan ajaran tauhid yang diajarkan oleh Allah melalui Rasulnya, yaitu Islam yang memang terkenal seluruh dunia sejak zaman berzaman. Dan Allah berikutkan dengan satu ayat, Inna dina indallahi Islam. Itulah sekali lagi kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam yang baik ini. Tuan-tuan dengan saya dibagi kesehatan yang sempurna oleh Allah, walaupun mungkin diuji dengan beberapa ujian yang lain. Walaupun kita awali majlis yang mulia ini dengan berdoa bersama atau diawali dengan bacaan Al-Fatihah, mudah-mudahan yang tak sehat ataupun yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kesehatan, dengan berkat majlis ilmu yang mulia ini, penyakit-penyakitnya dihilangkan oleh Allah dan sembuh sebagaimana yang kita inginkan. Berikutnya kita doakan juga mudah-mudahan anak tuan-tuan dengan saya sebagai penerus generasi dapat menjadikan sesuatu yang baik dan anak-anak kita menjadi anak yang rajin sujud kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi anak yang saleh ataupun salehah. Tidak lupa kita berdoa di malam yang mulia ini. Barangkali kedua ibu bapa tuan-tuan sudah meninggal dunia, apatah lagi datuk neneknya yang sekarang berada di alam barzakh. Kita doakan juga mudah-mudahan roh-roh ini ditempatkan di tempat yang terbaik di sisinya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana keterangan dalam bulan yang lepas bahwa kehidupan manusia akan dibatasi oleh Allah dan dia sudah ditentukan. Sesehat apapun akan di stop dengan al-maut, dengan kematian. Kemudian setinggi apapun jawatan yang dimiliki oleh manusia juga akan di stop oleh Allah dengan al-maut, yaitu dengan kematian. Dengan dasar yang pasti, kullu nafsin dha'iqatul maut. Berikutnya, kalaupun kita diuji sebanyak apapun ujiannya, juga akan stop oleh Allah dengan al-maut, dengan kematian. Sehebat apapun anak-anak kita, sehandsome apapun, sepandai apapun, atau juga sebaliknya, Allah juga akan stop dengan kematian. Begitulah al-hayat, begitulah kehidupan. Allah cipta semuanya adalah berpasang-pasangan, tapi semuanya itu akan lenyap dengan istilah al-maut, dengan kematian. Karena Allah cipta matahari, di situ juga ada bulan, di situ juga ada bintang. Allah cipta malam, di situ juga ada siang. Begitu juga Allah cipta orang-orang yang sehat, tapi tidak selamanya dia akan sehat. Suatu masa nantinya juga akan diuji dengan kesehatan yang lain. Itulah kehidupan yang nyata. Kemudian apabila berhadapan dengan kematian, tidak ada yang boleh membantu melainkan amal masing-masing. Dan kita sekarang dalam keadaan beramal. Cumanya dalam Islam ada beberapa cara apabila manusia sudah menjadi jenazah. Apabila manusia sudah menjadi jenazah, dalam konteks hukum hakam yang dibagi kepada saya malam ini, yang berkaitan hukum fiqh. Dan untuk itu, apabila menjadi jenazah, ada beberapa perkara yang perlu diselesaikan oleh ahli waris ataupun orang-orang yang hidup. Yang pertama, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, persoalan yang paling nyata, bolehkah membaca Al-Quran? Bolehkah membacakan Al-Quran atau kita baca Al-Quran dihadiahkan kepada jenazah sebelum jenazah itu dimandikan atau selepas jenazah itu dimandikan, dan bagaimana pandangan mazhab? Berikutnya, siapa yang paling berhak apabila salah seorang keluarga meninggal dunia untuk menyelesaikan urusan jenazahnya, sama ada dia memandikan, mengkafankan, atau menyembahyangkan, ataupun menanamnya. Kemudian
apabila ada jenazah dan kita mengikuti jenazah, adakah yang terbaik berada di belakang jenazah atau di depan jenazah? Inilah barangkali yang boleh kita sedikit bagi maudu atau tajuk malam ini sebagai gambaran kepada tuan-tuan juga kepada saya. Kita tengok pandangan mazhab qira'atul Quran 'inda al-muhtad. Maksudnya dia membacakan Al-Quran kepada orang sama ada dia tengah nazak ataupun dia sudah meninggal dunia. Kita tengok qala al-Malikiyah, berkata Imam Malik. Tentu kita tahu Imam Malik ini adalah murid kepada Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Pandangan Abu Hanifah, tukrahul qira'ah indal maut in fa'alahu istinadan kama yukrahul qira'ah ba'dal maut wa 'ala al-qabri. Ini pandangan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Pandangan Abu Hanifah ini dia agak berlainan dengan pendapat imam-imam yang lain, tetapi beliau tegas makruh hukumnya membaca Al-Quran atau membacakan Al-Quran yang dihadiahkan kepada jenazah tatkala jenazah itu meninggal dunia, ataupun dia jenazah itu sudah ditanam sekalipun. Ini pandangan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Wa 'alal qabri, begitu juga apabila kita ziarah kubur membacakan Al-Quran diniatkan untuk jenazah, mengikut Abu Hanifah hukum dia adalah makruh. Alasan yang diberi li'annahu laisa min 'amali salaf, sebab kata Imam Malik, membacakan Al-Quran kepada jenazah dan menghadiahkannya kepada mereka tidak pernah dilaksanakan atau dilakukan oleh salafus salih. Ini satu bentuk pemikiran yang barangkali kita jarang mendengarnya, tetapi ini adalah satu pandangan. Lakinnal mutaakhirun ala annahu la ba'sa bi qira'atil Quran wa dzikri wa ja'ala thawabuhu lil mayit. Tetapi pandangan orang mutaakhir termasuk Imam Syafi'i berpandangan bahwa tidak ada masalah, la ba'sa, tidak ada masalah sebagaimana yang kita buat untuk membaca Al-Quran dan pahalanya disedekahkan atau ditujukan, diniatkan kepada jenazah. Barangkali ini yang biasa kita buat, sama ada mengantar jenazah atau apabila ada jenazah, ataupun setiap malam Jumat kita hadiahkan kepada jenazah ini, jenazah itu. Ini pandangan yang diguna pakai. Bahkan mengatakan wa yahsulu lahu ajru insyaallah, dan pahalanya akan sampai kepada jenazah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maksud saya, kalau sekiranya kita mendengar pandangan-pandangan yang mengatakan makruh, sekurang-kurangnya kita tahu rupanya pandangan itu adalah yang dibagi oleh Imam Malik rahimahullah ta'ala. Tetapi dalam konteks ulama-ulama yang lain al-mutaakhir, termasuk juga Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan tidak ada masalah, mana dianggap dia adalah baik kita baca Al-Quran dan pahalanya disedekahkan atau dihadiahkan kepada jenazah. Dan ini termasuk kategori dalam konteks hadis awwaladun salihun yad'una, atau anak saleh yang mendoakan kepada kedua ibu bapa. Jadi dalam hal ini tuan-tuan tidak perlu ragu apabila amalan selama ini kita amalkan mengikut kebiasaan atau adat istiadat yang biasa kita buat. Bahkan qala jamhur berkata kebanyakan para alim ulama yundabu qira'atu Yasin, bahkan sunnah membacakan surat Yasin. Bukan lagi makruh sebagai pandangan Imam Malik rahimahullah ta'ala, mengikut kebanyakan para alim ulama tetap sangat-sangat digalakkan dan sunat hukumnya membacakan surat Yasin kepada siapa? Kepada jenazah. Li hadisin iqra'u ala mautakum Yasin. Riwayat ini riwayat Abu Dawud dan Ibnu Hibban, dan hadis ini dia adalah sahih. Maknanya bacakan kepada jenazah
sama ada ibu bapamu atau kerabat ataupun ahli keluarga yang lain atau sahabat-sahabat yang lain ataupun kenalan-kenalan yang lain untuk dibacakan surat Yasin. Kemudian wastahsana ba'du mutaakhiril Hanafiyah wasy-Syafi'iyah qira'atul ra'd aidan. Ini kebarangkalian agak jarang sekali kalau sekiranya seorang hamba Allah dalam keadaan ihtidhar ataupun dalam keadaan nazar. Ada sebagian orang nazar yang cepat, ada sebagian dia adalah lambat, malah ada sebagian 3 hari 4 hari, ada sebagian juga kemungkinan sampai seminggu. Dalam konteks ini Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i berpandangan elok juga bukan hanya dibacakan surat Yasin, tapi dibacakan surat Ar-Ra'd. Saya ulang, dibacakan juga surat Ar-Ra'd, bukan hanya Yasin saja, tapi juga yang terbaik. Bukan kita mengharapkan jenazah itu cepat meninggal, sama sekali tidak. Kebiasaan kita baca Yasin saja. Rupanya ada ilmu yang lain di sudut sana. 2 imam yang besar, Abu Hanifah dengan Imam Syafi'i. Walaupun dalam konteks sejarah Imam Syafi'i tidak berjumpa dengan Abu Hanifah, tetapi keduanya bersepakat dalam konteks ini. Maknanya Abu Hanifah sudah mengatakan awal dan Imam Syafi'i menyusulnya. Sama-sama setuju apabila ada jenazah ataupun orang-orang yang tengah nazar untuk dibacakan surat Yasin, begitu juga surat Ar-Ra'd. Alasannya liqauli Jabir bin Abdillah. Ada pandangan daripada Jabir bin Abdillah, innaha tuhawwinu alaihi khuruj ruhihi. Sebenarnya apabila ada orang yang ihtidhar, orang yang sedang nazar, sebab semua manusia akan menghadapi situasi itu, sama ada cepat ataupun lambat. Tidak ada orang yang tak pernah melalui detik-detik yang paling getir menakutkan yang namanya adalah nazar. Sehingga kata Jabir bin Abdillah, seorang sahabat yang cukup hebat sekali, kenapa perlu dibacakan Al-Quran termasuk Yasin dan Ar-Ra'd? Li'annaha tuhawwinu 'alayya khuruj ruhihi. Kebarangkalian apabila dibaca dengan khusyuk, dibaca dengan tenang, sementara orang yang belum meninggal ini sangat-sangat memerlukan doa daripada orang yang hidup, dalam keadaan kritikal, tidak ada kemampuan apapun, badannya sudah lemah mulai, tidak kenal siapa di atas, siapa di sebelah kanan. Kata ulama yang hebat ini atau sahabat ini, apabila dibacakan Al-Quran, dia akan memudahkan keluarnya roh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Kalau memang sudah dicabut rohnya oleh Allah, lalu apa yang perlu dibuat oleh anak cucunya? Kebarangkalian kalau dia yang meninggal adalah ibu bapanya atau saudara mara. Rupanya Islam menjelaskan dengan begitu sempurna sekali. Lalu apabila sudah confirm jenazah itu, seorang itu sudah meninggal dunia, siapa yang paling berhak untuk mengurusnya walaupun dia belum dimandikan? Dikatakan di sini ayyatawalla arfaqah lil marid bihi wa a'lamahum bi siyasatihi wa atqahum li rabbih ta'ala idza mata la qabla al-maut. Rupanya semuanya ada respon yang lebih baik. Apabila sudah confirm sudah meninggal dunia, maka sepatutnya dari keluarga ini carilah orang yang paling alim, carilah orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menguruskan jenazah ini sampai macam itu. Mengikut kebiasaan dan keadaan yang ada, seakan-akan apabila ada jenazah semuanya serah kepada masjid ataupun surau. Sebenarnya dalam konteks agama yang cukup hebat ini, yang paling bertanggung jawab dia adalah keluarga. Bahkan elok sekali supaya yang akan memejamkan mata, irmadu ainaihi. Katakan dia apabila ada seorang dalam keadaan nazar,
ada sebagian mata dia terbeliak. Siapa yang paling berhak untuk menutup matanya itu? Tentu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bukan semua orang. Kalau katakan dia istrinya, bukan dia adalah anaknya. Kalau memang ada orang lain yang lagi alim dari keluarganya. Kalau memang suaminya adalah orang yang betul-betul orang paling baik, tentu dia adalah suaminya. Kalau memang ada adik-beradik daripada keluarga yang menyaksikan waktu kritikal itu, maka orang yang paling alim itulah yang untuk memejamkan, menutup kedua matanya tatkala dia terbeliak. Irma'u 'ainaihi. Begitu juga wasyadda lahyaihi. Tidakkah kita tahu apabila ada jenazah dan memang sudah confirm dia menjadi jenazah, maka sunnah untuk diikat kebiasaan antara kepala dengan dada. Rupanya begitu juga ada kesan yang cukup besar kepada jenazah ini supaya perjalanan berikutnya lagi mudah. Siapa yang paling berhak untuk mengikat? Sama juga, tentu adalah orang yang paling khusyuk di kalangan keluarganya, orang yang paling alim, orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini kabaran kalian, apabila perkara ini tidak disampaikan atau tidak dibongkar, semata-mata semua orang dia serahkan kepada orang yang bertugas saja. Kebiasaan, kalau ahli qarya al-mujahidin, kalau lelaki ini, kemudian kalau perempuan ini, sebenarnya tidak perlu kita ketergantungan kepada mereka. Tidak perlu. Walaupun nantinya akan dibawa ke masjid. Supaya semua keluarga ada tanggung jawab, ada peranan tersendiri. Mana nantinya yang terbaik? Apabila akan menyembahyangkan jenazah itu, tetap yang terbaik adalah dari kalangan keluarga yang paling alim. Hadirin, betapa pentingnya persoalan ini supaya umat ini tidak terlalu banyak menggantungkan diri kepada orang lain, dan supaya dia lebih cepat. Bayangkan untuk memejamkan matanya tatkala dia nazar, digerakkan adalah orang yang alim. Kebarangkali yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, tentu itu adalah sesuatu yang diinginkan. Ini semua mesti ada alasan tertentu. Dia mesti ada kesan dengan jenazah itu. Dan ini sangat penting. Tak kira siapa dari kalangan keluarga, sama ada ibu bapanya atau datuknya atau adik-beradiknya atau pakciknya, yang pasti yang digalakkan adalah dari keluarga. Oke. Selepas itu, apa yang patut dibuat? Wa yahduru 'indahu thayyib kal-khubur. Dan ini juga sangat penting. Katakan sebelum jenazah ini dimandikan, jenazah ini tidak perlu dibiarkan macam itu saja. Sunnah di sekitar jenazah itu untuk diletakkan perkara-perkara atau benda-benda yang wangi seperti bukhur. Bukhur barangkali di sini tidak terlalu umum, tetapi tuan-tuan boleh saksikan di Masjidil Haram. Kadang-kadang sebelum orang sembahyang wajib akan ada pegawai itu dia bawa bukhur. Dia barangkali ya kalau ikutkan kayu itu baru itu dari negara kita, walaupun dia agak mahal. Itu hari dalam 3 minggu lepas saya berada di sana dan tanya kedai yang menjual bukhur atau barcode itu di bawah kelok tawa itu atau zam-zam. Rupanya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai-sampai apabila ada jenazah, yaitu yang terbaik supaya persekitaran jenazah itu adalah wangi. Ini sebelum dimandikan. Dan apabila saya tanya dan tengok harga, ada harganya 25.000 riyal, ada harganya 30.000 riyal, bahkan ke puncaknya harga bukhur itu sendiri 75.000 riyal. Dan apabila kita tanya dari mana kayunya, mereka jawab, kayu ini datang daripada Malaysia atau Indonesia atau Thailand. Bayangkan,
Mereka yang bermaniaga, kayunya ada datang daripada dan memang sangat-sangat wangi. Dan kita perhatikan di Madinah Al-Munawwarah atau di Masjidil Haram sendiri, betapa pentingnya ini. Sebab dia adalah cukup wangi. Dan kita nampak ini sampai dibentuk pegawai khas untuk bawa busur itu supaya persekitarannya adalah wangi. Apatah lagi apabila ada jenazah. Jadi ini mungkin boleh kita buat untuk masa-masa yang akan datang. Kalau kemungkinan ini tidak biasa, mungkin kita akan biasakan supaya kesan-kesan sunnah ini dapat kita laksanakan. Jadi wa yahduru 'indahu at-tayyib kabuhur. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selepasnya sebelum dia dimandikan, ini belum dimandikan lagi. Maknanya ada beberapa perkara yang akan perlu dibuat. Sebab apa tajuk ini sengaja saya bawa? Sebab di antara saya dengan tuan-tuan akan berhadapan dengan situasi itu. Sama ada anaknya lagi awal diambil ruhnya oleh Allah, ataupun kita lebih awal diambil ruhnya oleh Allah. Dan rupanya sunnah-sunnah ini sudah tersusun rapi. Begitu juga di sini dikatakan bahwa watilin mafasilahu minal yadaini war rijlain, juga peranan yang besar dari salah satu keluarga yang alim itu untuk melembutkan kedua tangannya, kedua kakinya supaya jenazah itu tidak keras. Siapa yang memegangnya? Tentu adalah yang paling bertakwa di antara keluarganya. Sebagaimana Nabi buat dalam kama fa'ila bin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qutiya yubarjim rathahu min adu ta'ala batnihi fi syakl qalil. Jadi ini sebagaimana yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dibuat oleh Ahlul Bait, yaitu keluarga yang menguruskannya, walaupun waktu itu ada sedikit masalah untuk pelantikan khalifah berikutnya yang berada di Saqifah Bani Sa'id. Tapi jenazah Nabi macam itu, dibuat macam itu. Dan tentu sebelum dimandikan, wa yastur jami'u badanihi bi thawfin khafif, juga sunnah jenazah ini cepat-cepat ditutup. Dia tidak boleh didedahkan, cepat-cepat ditutup. Kemungkinan ada beberapa perkara yang berlaku sebab perubahan jenazah dia agak cepat sekali, dan sunnah diletakkan di atas perut jenazah itu. Dan memang sunnah wa yudau ala batnihi syai'un thaqil min adwa'il hadid li'alla yantafiqa fa yaqta manzar. Jadi ini juga jarang sekali kita saksikan itu. Mana sunnah di atas jenazah ini sebelum dia dimandikan diletakkan benda-benda yang agak berat. Maksudnya di atas perut dia diletakkan benda-benda yang agak berat supaya keadaan jenazah itu sangat-sangat tertib dan tidak cepat berubah. Jadi apabila tidak diletakkan sesuatu, kemungkinan akan ada perubahan yang drastis sehingga wajah atau badan tubuhnya tidak molek ataupun tidak cantik. Ini semua adalah sunnah-sunnah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalan, bolehkah mencium jenazah selepas dimandikan? Kebiasaan yang ada apabila jenazah akan dikeluarkannya. Apabila jenazah akan dikeluarkannya, kemungkinan semua keluarga akan dipanggil dengan alasan dia adalah pertemuan terakhir. Bolehkah mencium jenazah itu? Dan ini adalah adat yang biasa berlaku. Dalam konteks ini dikatakan bahwa walaupun sebelumnya ada pandangan-pandangan yang lain, wajaza taqbilul maiti tabarrukan wa mawaddatan wa ihtiraman. Rupanya dia adalah harus tidak ada masalah. Maknanya dibuka muka dia supaya ahli-ahli keluarganya, kalau memang ayahnya meninggal, anaknya itu boleh mencium itu, boleh mencium jenazah itu. Maknanya mahram dia, orang-orang terdekat, dia boleh mencium jenazah
sebagai tanda dia dikatakan adalah ihtiraman. Kalau memang dia orang alim, al-alim al-allamah, maka hukumnya dia adalah sunat untuk ambil apa? Tabarrukan, keberkatan keadaan jenazah itu. Jadinya tak mustahil akan ada orang yang menegur ini tak boleh, kemudian ini tak pernah berlaku dan lain sebagainya. Sebenarnya dia adalah tidak. Contoh boleh cek Fiqhul Islam wa Adillatuhu juzuk kedua buku surat 401. Itu tidak ada masalah kalau diizinkan oleh keluarga. Walau apapun dia kena gerak cepat. Dia tidak boleh dilambat-lambatkan. Sehingga dikatakan bahwa jaza taqbilul mayyit tabarrukan wa mawaddatan wa ihtiraman. Mawaddah maknanya sebab sayang, ada perasaan sayang dengan ayah yang sudah meninggal dunia, sehingga ini adalah ciuman terakhir kepada jenazah. Jadi ini kenapa dibolehkan? Sedangkan itu sudah jadi jenazah. Maksudnya yang boleh adalah apabila dia ada mahram. Kalau memang dia perempuan, hanya sekitar yang dibolehkan saja. Tetapi kalau lelaki, tentu lelaki tidak ada masalah atas izin keluarga itu maksudnya. Cuma yang memang benar kalau memang dia orang alim al-allamah, selagi ada keizinan daripada keluarga, digalakkan juga mana diharuskan untuk mencium jenazah itu sekedarnya saja. Alasannya, lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbala Uthman bin Mas'ud. Rupanya apabila ada salah seorang sahabat Uthman bin Mas'ud meninggal dunia dan Nabi hadir, tentu Nabi juga menyembahyangkannya. Dan kita tahu apabila ada jenazah, boleh dikatakan Nabi adalah orang yang paling cepat untuk menguruskannya atau untuk menyembahyangkannya. Mana kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya hadir, tetapi dia ikut ke kuburan, terutamanya di Baqi. Dan kita tahu bahwa betapa besar orang-orang yang menguruskan jenazah, betapa besarnya pahala orang-orang yang menyembahyangkan jenazah, betapa besar pahala orang-orang yang ikut jenazah sampai ke kubur. Dan itu adalah jelas sekali. Lahu qirat kata Nabi. Apabila kita ikut menyembahyangkannya, menguruskannya, apatah lagi dia buat dengan sangat-sangat khusyuk sekali, ataupun sama ada kenal atau tidak, masuk masjid Al-Mujahidin tiba-tiba ada jenazah, ini adalah peluang yang sangat besar. Tapi ada juga yang kadang-kadang apabila ada jenazah di kampung-kampung, ada juga yang datang. Cumanya ya mereka tidak ambil peluang yang kehebatan itu. Sedangkan apabila ikut menyembahyangkan jenazah, ikut menguruskannya, ikut memikulnya, ikut memandikannya, lahu qirat, seakan-akan sama dengan orang bersedekah sebesar bukit Uhud. Berapa panjangnya? Ada pandangan 5 km. Berapa lebarnya? 3 km. Uhud disebut Uhud sebab dia tidak tercantum dengan bukit-bukit yang lain. Dan tentang bukit Uhud ini cerita dia agak panjang. Seakan-akan sama dengan orang yang bersedekah. Kalau sifatnya dia adalah emas sebesar bukit Uhud. Itulah pentingnya apabila ada jenazah, ikut bersama untuk menyembahyangkan jenazah. Ada sebagian dia tidak pandai, tidak tahu, bahkan dia adalah paling senang, sangat-sangat senang. Walaupun tidak tahu nama jenazah yang disembahyangkan oleh imam, katakan siapa Imam Nasir, ya sudah mencukupi. Saja sembahyang jenazah, takbir atau jenazah yang disembahyangkan oleh imam, sangat senang. Tak perlu disebutkan nama, karena Allah. Ya sudah, lepas takbir baca Fatihah. Lepas takbir kedua, kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, paling pendek. Lepas takbir ketiga, kita baca doa. Kalau lelaki, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, itu yang paling pendek. Kalau perempuan, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afi wa'fu anha. Kalau dia adalah ramai atau 2 orang, Allahumma ighfir lahuma, sama senang. Kalau ramai, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Walaupun jarang di Masjid Al-Mujahidin ramai jenazah sekaligus disembahyangkan, tetapi pasti itu. Tidakkah di Madinah dan Makkah kebiasaan ada ramai jenazah selepas apa itu sembahyang wajib? Malah lepas saja imam sembahyang wajib, kemudian langsung arahan atau
panggilan untuk menyemayamkan jenazah. Sangat penting dan sangat mudah. Walaupun kita tahu kebiasaan di sana rakaat lepas takbir ketiga bacaan doa dia agak panjang dan itu adalah terbaik. Dan kebiasaan lepas takbir keempat kalau kita baca Allahumma la tahrifna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Jadi seakan-akan kalau di sana itu imam tidak baca doa lagi dan terus bagi salam assalamualaikum warahmatullahi. Dan kita jarang mendengar imam bagi salam ke sebelah kiri. Sebab Imam Ahmad berpandangan bacaan itu. Tetapi Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala kalau pun menyembahkan jenazah, salam tetap sebelah kanan juga ke sebelah kiri. Maksud saya, kalau kita patah tonton bawa opera dan sebagainya, tak perlu bingung itu. Maknanya tak perlu bingung. Kalau tidak mendengar salam imam ke sebelah kiri dan kita ikut apa yang imam buat. Begitu juga apabila terlambat membaca Fatihah. Sebagian orang mengejar. Tonton boleh cek dalam bab menyembahkan jenazah apabila dia terlambat menjadi makmum masuk. Artinya, kalau imam sudah masuk takbir kedua, kita baru masuk takbir, baca ayat, baca Fatihah, mengikut sebagaimana kita sembahyang wajib. Jadi tidak perlu selesaikan Fatihah. Kemudian imam dan takbir ketiga dia kejar-kejar salah. Sebab itu Fatihah kita ditanggung oleh imam walaupun dalam sembahyang jenazah. Kita banyak perkara ini juga terjadi. Dia selesaikan Fatihah sedangkan imam sudah takbir kedua, sudah ketiga, kemudian dia mengejar itu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, agak kritikal dalam sudut masa. Inilah yang barangkali sedikit yang boleh kita bagi panduan. Begitu juga waqabbala Abu Bakar an-Nabi ba'da mautihi. Begitu juga Abu Bakar tatkala Rasulullah meninggal dunia, sebelum Rasulullah ditanam, Rasulullah ditanam waktu mana Abu Bakar masih sempat juga mencium jenazah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih sedikit pencerahan ini. Semoga Allah memuliakan tuan-tuan dengan saya, dan apabila nantinya menjadi jenazah yang terbaik di sisi Allah dan Rasulnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.